Hambai. Ani mung wngkha Rina Debbarma, ani para wngkha Sorilam Digi. Ang tabuk Kerala o tongo. Ang live o phaimani khe tamni bagwi phaikha? Tamni bagwi chini minister rok chini Kerala ni bagwi kunu phano saya? Takswk jora twi abo kok chaplai tongo, mangsi sao, kunu date dut si riya. Oino state rokni le date rok rijak, nai naidi bwswk khatung khaja nogo thanani. Chini o Kerala tongnai rok khe bwswk khatung khaja phano se wngnani kwrwi. Nijini mokol muktwi khiklai mangsi tong sinani hinjagwi sajagwi, aswk khe hinjago sajago. Buini le ri bo horwi cha rwjago, doti bo na phaijago, chini oro le ri bo horwi cha rwjaknai kwrwi, doti bo na phaijakya chini borok khe tamo thwi da thang sinani o Kerala o no. Aswk khe osanti khe tong sinani. Bui bai hinjago, dui bela masa ma bai se, kisa kisa masa ma bai se 100 bar swk hisab khaijago. Mosok som beramani, oi mosok rokni bagwi hisab khaijago, mairumni bagwi. Aswk khe osanti khe tong sinai chwng, thwi thangmani chakha ble chwng ba. Chini minister rok chwngno ta aswk se care khaiya, kono khaiya. Bui bai hinjago, nongni minister tamo kono khos pata kwrwi da, tamo nongno naphainani kono kwrwi da. Chini Assam ni borok rok no khe twlangwi tongbai phu. Assam chwngno chini manager hwno Assam jora phano thani hwnkhe chwng bwtwi khe thanani Assam jora. Chwng Assam jora thang bwtwi khe thangwi tongwi nani. Atwi rok hinjago okhorwi thani khe chwng tamo lama o kwlai da thwi sinani. Chini borok khe aswk da lama kwlai thwibai sinani. Manager bai hinjago okhorwi thang sidi, buhuro train cholnani, hatwi mang si hin tong hwnkhe chwng sao. Hani phano bani bo Assam ni pore cholinai, Bangalore ni pore cholinai rok hwnwi chwng hai khe mang se koi tongo. Bwswk hinjak, bwswk sajak, tabuk khe okhorwi thang sidi rok hwnwi tongo. Abo okhorwi thang sidi, nogo thang sidi, tang khai tong oro atwi rok hinjago, tai charwi maya rok hwnwi hinjago. Norok uansuk nai sidi, Kerala ni borok help bo sa ya, kono sa ya, borok no se buini oro chai tong, buini upre chai tongmani bongno se doti doti no hana nango hinwi uansukna nango. Norok se je MLA tongnai rok jotono uansukna nango. Je a rang ri rohorwi cha rwjaknai rok no se doti doti naharo, borok le ri bo cha rwjago, teibo naharo bongno khe doti doti. Onyo state rokni le date rok phano khwnao, chini Kerala ni le date phano khwnaya. Abono koina muchungo ang chini minister no, chini MLA rok, chini MLA rok no koina muchungo, chwngno dari pha pha naphaina wngthung. Chwngno naphaiya, dari pha pha naphaiya hwnkhe chwng himwi phano phaisinai, je jaga phano thwi phano thang si thung chwng phaisinai. Chwngno dari pha pha naphaina wngthung. Dari dari khai chwngno chaitogwi naphaina wngthung, chwng chaitogwi naphaiya hwnkhe chwng himwi phano phaisinai, himwi phano phaisinai, chwng kobor hai khe phano phaisinai. Masaya je jaga thwina tongkhe thwi si thung, chwng himwino phaisinai, chwngno doti doti train rohorya khe chwng himwino phaisinai. Jotono no hambai, aswkno. Kerala tongnai rok, Tripura ni montri rok khe kaham khe tongna hwnwi uansukna. Kerala ni problem bo norokno da phunukgwna. Norok bisa swngde khe nai naidi. Chwng da boro mamung songwi chai ma tong. Tini gas paiwi nai naidi. Bwswk katra jaga o khe songwi chai ma tong. Tei kun jaga jaga bo kwrwi. Nai naidi. Omo hai khe Kerala ni borok ma tongo. Kerala tongnai rok. Norokno ang, norok bisas khe khe norokno ang gas bo phunuknai. Dabo bo Kerala ni tongnai Tiprasa rokno dabo naphainani kunu mailam tailam kwrwi kho. Nai naidi norokno ang gas bo phunuknai, gas paijak. Iko nai naidi. Iko off khlaijak, dabo on khlai rwkha. Dabo norokno phunukgwno mess buya koi. Norok aswk bisas khe. Nai naidi iko ang gas on khlaikha. Nai naidi iko dabo kwrwkha. Nukha. Gas pura kwrwikha. Norok naima khna. Gas bai dabo chwng bo hai khe songwi chai ma tong. To phano se Kerala kha dabo naphaidi koi mas choli thangkha. Tei chwng tong help rok bo sanjakya, dabo hwnkhe chwng bai help sanani no nangwi tongkha. Chwngno malik rok bo nijini rang bai songchari hinwi se rwkha. Buini jagani le Jotono twlang baiwi tabuk yang ni borok bo honani chaitogwi tongo. Tai borok sao Tripura ni montri rok khe permission riya kho tabuk hinwi. Haini bagwi buini jaga ni khe twlang tong baio, sini oro khe tam twlang hinwi borok bo. Haya khe twlang jagala hinwi alka song, alka chana bagwi ri rikha. Tabuk chwng nini rangmani pai chai ma tongo. Nainai di, tabuk rang bo kwrwi. Chwng tabuk nijini rang bai chanani tini theke sinjago rang kwrwi. Mairum simi seta bagwi rwjak kha chwng. Absongno hwnwi. Hwnkhe borok bo nogo thang baikha. Tamoni hwnkhe tabuk Kerala ni borok bo baira o tongwi nai rok, samung khainai rok baira o tongwi borok bo phaina nai tongbaikha. Haini bagwi borok bo tabuk kiri laijak hachal ni borok phainani hinwi. Bongni ni bo tongo baira o kam khainai rok gila tongo tabuk borok phaikha hwnkhe jaga jaga o hwnkhe jara o chini Tiprasa rok tongmani room rogo se quarantine tonnani hinwi baksa baksa nokhorwi rijak kha. Tabuk chwng bo haino iko atwi khe songchai ma tongo. Nainai di bwswk kachara jaga bwswk mwnam jaga o. Nono ang yang phunukgwno yang bo haino mwnam. Nainai di oro se songwi chai ma tongo chwng. Nainai di yango bobo hai nukha norok. Omo hai rogo mai chanani hinwi songnani hinwi nong bwkha rok sok phaino. Nainai di. Omo hai rok khe phunugwi sirte, sawi sirte, ta phante Kerala tongnai rokno da bo na phainani kunu plan kwrwi, 2 mas, 1 mas kai thangkha. Tamo chwng 1200 kaiya hinkhe chwng omo hai khe de chai ma tongsinai, chai ma tongsinai. Si yago rang bo kwrwi chwng tini seta bagwi rwjak kha, amo bai chabono mui khe to kunu kwrwi kho. Mai simi se mui rokni to kunu plan kwrwi. Nainai di. Omo hai khe ma tongo. Tei norok no bobo hai khe bukhuk bai sawi bo norok i si hinja. Kerala ni borok dalan building kuchuk kuchugo tongo, baira tongo hwnwi tong baina. Nukhuna bwle dabo 5 tala, 2 tala, 3 tala, 10 tala nukhuna bwla. Nukha? Obono bairani 3 tala, 4 tala o tongnai bairani borok kam khai tongwi dalan building kotor kotor AC o kam khainai rok iko. Obo hai khe AC o kam khailaio. Nukhuna? Haini bagwino ang koini muchungo chini kisa chini bagwi bo kok sadi tei chaitok di chwngno dati naphina bagwi chwng koi din omo hai khe chanai, koi din tongnai. Ang agi bo saka, onek no bongni borok chwngno tabuk nokhorna nai tongo, onek borokno ma nokhorkha, onek borokno chwng hai khe bo ma tongo. Haini bagwi chini khe tini ni simi problem kotor kwlaikha. Mairum seta bagwi rwjakha, songcha sidi norok borok bo nogo thangsinai. Tamni khe da bairani borok phaiya khe hinkhe borok bo kirijak tongbaio. Haini bagwi ni chwngno agini simi rohornani bagwi chaitokha borok bo. Haiphano chini Tripura sorkar permission riyani bagwi train hoyani bagwi chwng ma thaliya. Nainai di. Ang tini norokno phunukha, norok nukhuna. Omo hai khe Kerala ni borok tabuk choli tongo, ang simiya. Tini ani jaga teibo khobor sok paikha. Omo hai mangno jotono tabuk. Oro naidi kunu bol bo kwrwi, kunu wa buphang bo kwrwi. Sudu narwkrani, iko naidi. Narwkrani omo bai se mamui ma songo. Naini oro kunu bol kaisa rok tong. Omo hai khe cha ma chao. Abono ang koina muchungo chini channel, Tripura ni channel, joto channel nono koina muchungo share khaiwi kisa chini bagwi salai di norok. Dabo chwng salo phaisa da masano masa dongno tini to saimaya ko, tabo tini ni dorte chwng seta makha amo sarik khwna phung dortwi jawano. Aboni bagwi hwnkhe chwngbo saimaya ko bobo hai wngno. Aboni bagwi koina muchungo Tripura ni channel rokno chini bagwi kisa share khaidi tei chini bagwi Kerala tongnai rokni bagwi kisa kok sanani bagwi chaitok di. Dati dati khe naphani bagwi chaitok di. Abono ang koina muchungo chini Tripura channel rokno jotono khulumkha, hambai. First no tai media tai khulumung yapharwi o kokno koi jao. Tei chwng o Tripura o Tripura ni ba Kerala o tongnai rok chwng tai kusu sanya cham rang poisa obo kunu swngya chwngno nahanani bebostha ba bus phano gari phano sa rohordi. Tai chwng oro 1200 se karwi manliya ba form fill up se karwi se manliya borok tongphano baksa thangya tong hwnkhe chwng bahai khe kari sinai. Haini bagwino chwng last position o Kerala ni borok Dubai o samung khainai rok borok phaikhe khe chwng oro tongnani ba kesemnai ba kisa misa samung khai ma tongma rok sano ma khai wngnai tei takhuk bukhuk rokno haini koijao norok form fill up khaidi je khaya rok nogo thangnani chaitokdi tei chini o video nuk tongnai tei sorkar okra chakra rok bo haino chwngno phaina phainani chaitokdi chwng kom borok phano chwng oro kari se manliya hwnkhe chwng oro thwisinai haida. Chwng 1200 1300 kaya hwnkhe chwng pahari borok wngliya, chwng Tiprasa wngliya, chwng oro kwlai thwisinai tamo. Jothani sana swkang ang sinimung rinai puilano ani bumung khe Rajkumar Debbarma, ang Kishoreganjni. Hwnkhe chwng khe tabuk Kerala o tongwi tongo, hwnkhe chwng oro chaya nwngyawi ni koi din tongwi tongnai mani chwngno naimaliya hwnwi nai, thangni hwnwi saka. Hwnkhe o area rogo bebak se dukan close. Dukan close wngwi thangmani 2 mas wngkha, 2-3 mas wngwi thangkha, chwng samung ma tangya, chini yapha rang ri kwrwi. Twi nwngnani bo rang bai ma nwngo, chanani nwngnani bebak nijini opore, room bara bo nijini opore, chwng mo hakhe koi din tongnai. Bangalore rogo le boi train free mano hwnwi hwno. Hwnkhe chini bagwi le kebo phano da nuknai kwrwi wngwi tongkha, tamo chwngbo Kerala o da chwngno ba haste haphang tei montri rok bo chwngno Kerala o da thwidi hwnwi tongkha, chini bagwi kebo nahana kwrwi kha da. Kerala o kwbangma chini borok rok kom se kom oro 1800 1900 nogo thanai 700 800 kai tongkha, tabuk porjonto se train jotono rinani kok thaisa phano sajakya, chini bagwi kebo kwrwi kha da. Oro chini borok rok ma chaya ma nangya, ang bekti se ani rang bai chai tongwi tongo, ani ro rang kwrwi, oro je dol tongnai rok bo nijini bekti bai chawi nai tongwi tongo, yapha rang ri kwrwi chwng koi din ma hai khe twi pai nwngnani, koi din ma hai khe hati khlai oro chanani, chwng oro samung, rang ajina hwnwi phaimani se samung maliya. Mohai obostha o kwlai thangkha chwng, je tikhe phano oro Kerala o train nango, chwng Kerala Thiruvananthapuram o tongo. Chwng oro tongwi tongo Bijuna, Bijuna tongwi tongo, je alka dukano tongnai tongo, hwnkhe oro Kerala o je tongnai kwbangma, kom se kom chini oro borok, wansano romya kwrwi no chini borok no 1200, hwnkhe tai aboni wansa Tripura oro no mix wngwi tongo, khe wngkha Tripura ni borok rok je Kerala tongnai rok. Chini bagwi hwnkhe sir song, sir NC tai sir member Kumar, norok khe chwngno nukliya da, chwngno khe kharwkna rwngliya de, haste haphang tongwi se chwngbo haino thwinani kwlai se, sir Biplab no bo kaisa koimung rwo, chwngno je tikhe phano train Kerala, Kerala o chwngno train rina nangsuknai, chwng norok train riya khe chwng haino da thwinai, chwng haino se thwina kwlai sini, chini yapha suk phano rang kwrwi kha. Chwng ta kaisa kok samung hwnkha hwnkhe haste haphang mo hai khe Tripura ni government chwngno naiya hwnkha hwnkhe chwng le kunu bebosta kwrwi kha. Lama thakjak se chwng le ta kaisa asa bubagra no chini Maharaja no bono kaisa asa o. Hwnkhe chwng aswk khe kaisa phano chwngno chubanai kwrwi hwnkha hwnkhe chwng oro chayawi da thwina kwlai si tamo chini oro da chwng oro tongwi ni thwisinai. Kerala o chwng koi din chaya chaya nwngya nwngya khe tongnai. Bangalore ni borok le train free mankha hwnwi thango. Chwng hwnkha hwnkhe tamo train maya de. Kerala o kwbangma borok tongwi tongo. Nogo thanani hinwi nai jotono, ma hai khe bono khe bo, bono khe bo thanani hai hinwi sadi hinwi tongo. Call khlaikha bo helpline o call khlaikha. Ang bekti se helpline o call khlaimani district o call khaidi hinwi hwno. District o call khaimani tamo hwno nwng Kerala chakri da khlai, nwng Kerala tamo khlai, tamo job khlai, norokni joma koijona.